Saidhbh, I neo tá muid chun cúpla focail a bhhainint leis an nullig a léamh le chéile. A chu dosach tá muid chun dul siar dhéanamh na litreacha agus na fuamanna atá le chluistal agus le feiceáil sna focla sin. Deir mise an uama dosach agus an sin nuair a bhruam chun tosaí deir a tosa Ceir go leor, mise tosa. Tos nóimid le na gotaí a dosach. Ó. Ú. O. A. Anis na consan. R. G. O. N. B. T. K. Anawa, léirmuid na focla níis. Tá cuid na focla filte am agus go mbeidh muid an na seolaí a léamh dosach agus an sin an focaltain omláin. Ceir go leor, léirmuid na fuamanna a dosach. A, mar. Óg, óg. Maróg, maróg. Maróg na nullag, bhín te sin blasta. Céad focail eile. Níl an ceann seo filte, mar sin nílach seola a bháin an. Feicim an seo go bhfuil dhá litir N I nacailin na chéile, ach cé go bhfuil dhá litir an, níl muid ach chun fuam a bháin a rá. Ceir go leor, léimid na fuamanna. C, A, N. Cran. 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 Cran nullag. Céad ceann eile. An seo feicim arís go bhfuil dhá litir N I nacailin na chéile ach tá sang nach bhfuil muid ach chun fuam a bháin a rá. Léimid na fuamanna. B, O, N. Brun. T, A, N. Tan. As. Bruntanas. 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 Bhí man ceann sin na athhrú píosa beag. Bruntanas. Agus an ceann déarnach. C, A, car. U, úl. Carúil. Carúil. Tá an cailín sin ag canna carúil na nullag. Ionntach a fáistí bhfuil tá stúla go mbeidh nullig den sco agaí agus fair play chuí bineo rinne sib an job ag léamh na focla a bhainint leis an nullig. Slán go fólín, nullig chuna.